Et salut les Pokéfans, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle ouverture Règne de Glace. Et je suis très content parce que j'ai réussi à trouver un tripack Règne de Glace. Donc voilà, on va s'ouvrir ça dans cette vidéo. Alors j'ai déjà enlevé les boosters parce qu'ils étaient très mal mis dans le tripack et ça donnait l'impression qu'ils allaient s'abîmer. Donc j'ai préféré les enlever d'office. Donc bah voilà, je vous montre le dos du tripack. Et puis après je pense que je vais préouvrir les boosters. Hein. J'ai réussi à avoir du coup l'illustration qu'il me manquait. De Articodin de Galar. Et puis je vais vous montrer plus en détail le jeton et la carte promo. Donc on se retrouve tout de suite. Donc voici la carte promotionnelle qui est Ronflex en style point final. J'espère que ça ira au niveau de la luminosité. Voilà, elle est vraiment magnifique cette carte. Le jeton qui est magnifique aussi je trouve de Mew. Je le trouve très sympa ce jeton franchement. En violet comme ça, très beau. J'ai oublié de prendre des pochettes, bon ce n'est pas très grave. Pour les illustrations nous avons Silveroy Cavalier d'Effroi, un Sulfurat de Galar et un Articonin de Galar. Je vais les ouvrir dans cet ordre là. Il n'y a que celui de Articonin qui s'est à peu près bien ouvert. Les autres j'ai bien galéré, voilà. Alors je vous donne le code. Le placement 1, 2, 3, 4, 1, 2. Bon, je m'attends pas à avoir grand chose étant donné que le quota de cette série est vraiment pourri. Mais bon, si on pouvait avoir au moins une petite holographique, ça m'arrangerait. Hop, petit zoom. Et on démarre avec un rond gourmand. Crabagar, pardon. Wistempo, en style 1000 points. Flambino. Galekid. Une énergie électrique. Galégon. Candine. Il me semble que je l'avais eu en reverse la dernière fois. Mais pas en simple Pokémon. Casque costaud. En reverse, nous avons Lona. Super. Lona, c'est ma championne d'arène préférée de la 8ème génération. Et derrière, bon, bah, je me suis un peu spoilé, on n'a rien derrière. Et ben, c'est quand même une holographique Roigada de Galar. Et ben, c'est vachement bien, je suis très content. Très content d'avoir une holographique, en plus elle est très belle. Le Pokémon, c'est vraiment pas mon préféré, mais l'illustration avec les fleurs et les champignons autour est très jolie. Alors, on passe au second booster, Sulfurat de Galar. Voilà. Celui-ci aussi, j'ai galéré à l'ouvrir, et du coup, il s'est très mal ouvert. Hop, je vous donne le code. Voilà, pour le placement, bon, je pense que je ne me suis pas trompé, j'espère. Hop, et on démarre avec un petit Stalgamin. Venipat, Blizzy, Ramolos de Galar, Crabagar, une énergie acier, Agatha, Adrian, Cimetière ancien, Croquine en reverse et derrière Galeking en rare. Bah super, bah écoutez j'ai eu toute la famille de Galeking en 2 boosters. Vu qu'on vient d'avoir Galekid pardon, et Galégon. Très sympa cette carte aussi. J'aime beaucoup ce Pokémon. Et enfin, le dernier booster. Mon illustration préférée de cette extension. Hop. Je vous donne le code. N'hésitez pas à mettre la vidéo en pause si besoin. Le placement. Et donc on est parti pour ce dernier booster avec un petit Polichombre en style point final. Wushours, Zébibron, Quillfish, Ramolos de Galar, tout ça ce sont des doubles. Pourtant je n'ai vraiment pas ouvert beaucoup de boosters. Une énergie feu, Persila, Coconfort point final, Sentier Blanche Cime,
En reverse, nous avons un magnifique trio piqueur en rare reverse. Je crois même que c'est une holographique à la base. Donc voilà, super. Et derrière Ectoplasma en holographique. Et ben c'est super, donc on n'a pas eu d'ultra rare, mais deux magnifiques holographiques. Elle est vraiment très très belle hein, cette carte. Je sais pas pourquoi, mais c'est un dessin assez spécial et j'aime beaucoup. Dites-moi ce que vous en pensez dans les commentaires. Et ben on va passer au récap. Dans cette ouverture, nous avons donc eu ce magnifique jeton de Mew que je trouve vraiment très très beau. Je pense que ce sera l'un de mes préférés dans tous ceux que j'ai. Une magnifique carte promotionnelle de Ronflex en style point final. Nous avons Lona pour les reverse, une dresseur. Donc Lona, Croquine. En rare reverse, je suis très content d'avoir eu une rare reverse. Trio piqueur en style 1000 points, très sympa cette carte. Galeking pour les rares. Et donc nous avons eu deux holographiques, ce qui est vraiment pas mal, donc pas d'ultra rare. Je ne sais pas si j'en aurai un jour parce que je ne pense pas que je vais en retrouver du règne de glace. Après qui sait, on sait jamais hein, mais bon. Roi Gada de Gala en holographique et la plus belle Ectoplasma en holographique également, que je trouve vraiment sublime. Donc voilà, deux holographiques que je trouve très belles, hein. Même si le Roi Gada c'est pas mon Pokémon préféré, je trouve que l'illustration est quand même vachement sympa. Et Ectoplasma, je ne me souvenais même plus qu'il y avait cette carte dans cette série. Et je la trouve vraiment très jolie. N'hésitez pas à me dire ce que vous en pensez dans les commentaires hein, de ces deux cartes. Et puis dites-moi aussi si vous avez eu plus de chance, hein, peut-être si vous en avez trouvé déjà. Ce sera déjà une bonne chose je pense. Donc voilà, c'est tout pour cette vidéo. Si elle vous a plu, n'hésitez pas à la liker comme d'habitude et à la partager. Et n'hésitez pas non plus à vous abonner si ce n'est pas encore fait. Et moi je vous dis à plus tard dans une prochaine vidéo. Salut tout le monde.